Ekipa konjunta J2 husi UPF no UPM prende sasán kontrabandu ne'ebé kontinua tama mai territóriu Timor-Leste. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Bobonaro, hamutuk ho ekipa sekreta J2 halo operasaun hodi prende sasán kontrabandu ne'ebé tama mai territóriu Timor-Leste iha área Tasi Ibun Palaka, suku Saniring, Postu Administrativu Balibo, Munisípiu Bobonaro. Portavós PNTL informa, ekipa konjunta halo operasaun koordenada iha kuarta kalan, loron 3 fulan Dezembru, tuku 6 liu minutu 30, ekipa prende sasán kontrabandu sira ne'ebé mak alegadamente hatama husi sidadaun timoroan. Iha dia 3 de dezembro de 2025, oras tuku 18, patrullamentu rotina husi Servisu Informasaun UPF mós deteta no prende atividades kontrabandu balun ne'ebé sidadaun timoroan sira mak fasilita. Iha tempu ne'ebá, ita-nia patrullamentu husi UPM prende sasán bebidas hamutuk 23 kaixas, inklui prende mós kareta Pajero ida, fogetes kaixa boot hamutuk 12, mesin Johnson ida, no mós roupa obralan kaixa 27. Suspeitu deskoñesidu i prosesu agora daudaun la'o hela. Sasán kontrabandu mak hanesan ohin ha'u temi tiha ona, fogetes barak loos, prende horikalan iha parte Palaka. Depois bebidas ne'ebé ita-nia governu bandu atu hatama, sira kontinua hatama, tanba ne'e mak operasaun sei kontinua, operasaun iha parte rua, operasaun ida lidera husi alfándega, ne'ebé envolve ministériu interligadu, operasaun seluk, operasaun rotina husi Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós operasaun konjunta hamutuk ho ita-nia maluk sira husi FDTL. Ami sei halo operasaun para ita bele fó hakmatek, trankuilu ba ita-nia populasaun sira atu festeja Natál no tinan foun iha semana hirak oin mai. Evidénsia hirak ne'e daudaun ne'e asegura hela iha Kuartél Polísia Unidade Patrullamentu Fronteira Batugade hodi halo prosesu identifikasaun. Lúcio Correia, GMN.